Enne olümpialinna siirdumist oli Martin Liivamägi 10 päeva treeninglaagris tunni aja kaugusel Londonist, Surrey ülikoolis. Seal tegi sportlane Ameerikast kaasa tulnud treeneri abiga üksinda trenni. Aga nüüd on Martin saareriigi pealinnas kohal ja tema esimesed muljed olümpiakülast on väga head. Päris vägev on, et söögikoht on päris suur ja kõik köögid on olemas ja küla on isenest on väga kompaktne, et on palju kergem seigelda ja liigelda, kui oli Pekingis. Bassein on jah oma, et on isegi veel parem, kui ta Pekingis oli, et see veekuubik, mis oli nii nimetatud kõige parem ehitis, et ma arvan, et see ehitis omakorda lööb selle veel üle, et kõik on nagu tipptasemel ja parimas seisus. Millised on teil ootused olümpiaks? Ütleme, et ega ma medalist sinna võtma ei lähe, et ujumine on praegu maailma tasemel on nii kõva. Ma arvan, paar maailma rekordit kukub kindlasti ja ma arvan, Michael Phelps ja Ryan Lochte on selle keskpunktis. Isenest ma loodan võimalikult lähedal oma isikliku rekordilt elujuda, mis ma siin siis rinnulis tegin poolteist kuud tagasi ja siis 200 kompleksi, mis on paar aastat vana, aga kindlasti hooaja isiklikud võiks ära võida. Mis on teis muutunud võrreldes eelmise olümpiapäeva? Suht palju muutunud, et ma olen ise nii täiskasvanumaks saanud, kui ka mõtlemine ning treenidesse suhtumine on täiesti muutunud, et samas ma tean, et pinge ei ole nii suur, kui ta eelmisel korral oli, kus ma ütlesin välja, et poolfinaali võiks saada, aga ma arvan, et ma pigem naudin seda protsessi ja lähen maksimum võtma. Martin Liivamägi esimene mõõduvõtt olümpiabasseinis leiab aset juba järgmisel laupäeval, 28. juulil 100 meetri rinnuli ujumises.